estimados espectadores de la tragedia humana. En el corazón de esta noche oscura, donde las sombras se arrastran como serpientes, me encuentro en un callejón olvidado por la luz. El aire está cargado de una tensión palpable, como si el universo mismo contuviera la respiración, esperando el momento en que la verdad se desgaje de la mentira. Aquí, entre las paredes desgastadas, los ecos de risas arrogantes se desvanecen y el eco de mis cicatrices se convierte en un relato que el tiempo no puede borrar. Pensaron que podían romperme. Sí, lo creyeron. Miraron a su alrededor, confiados en su ambición desmedida, como si el poder fuera un juguete que podían manipular a su antojo. Pero en su arrogancia, olvidaron una simple verdad: el verdadero poder no se encuentra en la dominación, sino en la resistencia. Cada sonrisa que arranqué de sus labios, cada lágrima que sembré en sus corazones, se convirtió en el espejo que les devolvió su propia miseria. Mis enemigos, esos titanes de cristal, construidos sobre la fragilidad de su orgullo, no vieron que el tiempo es un artista cruel. Cada intento de destruirme, cada trampa que tendieron, se volvió contra ellos como un boomerang en la oscuridad. En su afán de aplastarme, se desgastaron, se fragmentaron, y al final, son ellos quienes quedaron hechos añicos, desmoronándose como un frágil vidrio que no supo soportar la presión de su propia vanidad. La explosión del destino dejó un eco ensordecedor. Mientras ellos se hundían en su arrogancia, yo me levantaba de las cenizas. El dolor se convirtió en mi aliado y las cicatrices en mis medallas. En esta danza macabra, donde los fuertes caen y los débiles se levantan, descubrí que la verdadera fortaleza no reside en la dominación, sino en la capacidad de resurgir. Miro a mi alrededor y lo que veo es un campo de ruinas, sus sueños marchitos, sus esperanzas aplastadas. La ambición desmedida los llevó a un abismo del que no pueden escapar. ¿Y qué queda de ellos? Un eco de risas nerviosas, un susurro de desesperación. La ironía de su caída es un espectáculo sublime, un recordatorio de que la vida, en su esencia, es un juego de sombras. Mientras ellos se desmoronan, la risa se convierte en mi refugio. No es una risa de alegría, sino una risa que resuena en la soledad, un eco que se burla de sus fracasos. Porque, al final, el verdadero poder reside en la capacidad de reírse de la miseria que otros intentan infligir. Es en esta soledad donde encuentro mi fuerza, en este vacío donde la risa se transforma en mi arma más afilada. Así que aquí estoy, erguido en medio de la oscuridad, observando cómo aquellos que intentaron destruirme caen en su propio juego. La vida es un ciclo de destrucción y cada acción tiene su consecuencia. La justicia poética juega su carta y sus arrogancias se convierten en sus propias cadenas. Mientras ellos se hunden, yo me elevo, porque en esta danza de sombras soy el maestro del juego. Así que sigan adelante, sigan intentando romperme. Porque en cada intento, en cada golpe, solo están alimentando mi fuerza. Y cuando caigan, cuando el polvo se asiente, recordaré sus rostros desvanecidos y en su ruina encontraré la belleza de mi propia existencia. Porque al final del día, en este oscuro callejón, soy yo quien ríe, mientras ellos se convierten en sombras del pasado. En la penumbra de este mundo, donde el poder se presenta como una sombra alargada y solitaria, se revela la verdad más amarga: el dominio acarrea una soledad inquebrantable. Imaginan que el poder es un manto dorado que les cubre, una armadura invulnerable que los protege de las balas del destino. Pero, ¡ay, qué ciegos son! Este manto es, en realidad, una cadena que los atrapa en un laberinto de aislamiento, donde la compañía se vuelve un espejismo y las risas, ecos lejanos. La soledad se convierte en su compañera constante, un susurro gélido que les recuerda que, al final del juego, son ellos quienes se sientan solos en la cima de su montaña de ambiciones. Mientras yo, el antihéroe, me levanto de las cenizas, ellos se hunden en la niebla de su propia creación. Su fuerza es un espejismo, una ilusión construida sobre la debilidad de su orgullo. Creen que al aplastar a los demás, se erigen como titanes, pero no ven que su arrogancia es el veneno que los consume lentamente. La ironía de su búsqueda de dominio es que, al intentar controlar el mundo, pierden el control de sí mismos. Se convierten en sombras de lo que eran, prisioneros de sus propias expectativas.
La ambición se convierte en su verdugo y cada paso que dan hacia adelante es un paso más profundo en el abismo de su soledad. La risa, aquella que alguna vez llenó sus corazones, se transforma en un eco hueco, un sonido que resuena como un lamento en la oscuridad de sus almas. Las consecuencias de esta soledad son devastadoras. Se encuentran rodeados de un vacío emocional que ni el poder más absoluto puede llenar. Miran a su alrededor y, en lugar de aliados, solo ven rostros desinteresados, miradas vacías. La búsqueda desenfrenada de control los deja como conchas vacías, abandonadas por el mar de la humanidad. En su soledad, se convierten en sombras, cazadores de un poder que nunca podrán sostener. Pero, la risa que escapa de mis labios es una risa cargada de verdad. Es un eco que resuena en el abismo de su desesperación. Porque si hay algo que he aprendido en este viaje oscuro, es que el poder es una ilusión frágil, un castillo de naipes que se desploma al primer soplo de viento. La verdadera fuerza surge de la aceptación de la soledad, de la conexión con la oscuridad que habita en cada uno de nosotros. Es en este vacío donde encuentro la esencia de mi ser. En la soledad, me reinvento, me reconstruyo. Cada cicatriz que llevo es un recordatorio de que el dolor puede ser transformado en poder, que la oscuridad puede dar luz a una nueva era. Mientras ellos se hunden en su arrogancia, yo me levanto, no como un rey, sino como un guerrero que ha encontrado su fortaleza en la adversidad. Así que, mientras sus corazones se marchitan en su búsqueda de dominio, yo me río. Me río de su soledad, de su angustia, de la ironía de su existencia. Porque, en esta danza de sombras, soy el único que ha aprendido a bailar con la oscuridad. En cada risa, en cada golpe, hay una liberación. Y en esa liberación, encuentro el verdadero poder, el poder de ser quien soy, sin cadenas, sin miedo. La soledad puede ser una compañera cruel, pero también es una maestra sabia. Nos enseña que el vacío emocional no es un abismo, sino un espacio donde podemos encontrar nuestra verdadera esencia. Así que, mis enemigos, continúen en su búsqueda insaciable. Les ofrezco una sonrisa burlona, un eco de risa en la penumbra, porque al final, en esta oscura travesía, soy el único que se encuentra verdaderamente libre. En el juego del destino, el ciclo de destrucción se despliega como un baile macabro, donde cada paso dado por mis enemigos provoca un eco de venganza que reverbera en las sombras. Ellos, en su arrogancia, creen que pueden jugar con las vidas ajenas como si fueran marionetas en un teatro de títeres. Pero lo que no comprenden es que cada hilo que tiran, cada acción que desencadenan, se convierte en un lazo que los aprisiona a ellos mismos. Se convierten en prisioneros de su propia ambición, atrapados en una red de decisiones que los condena. La violencia, esa amante traicionera, se despliega con un susurro seductor. Ellos, adictos a la idea de poder, sucumben a su abrazo, creyendo que pueden controlarla. Pero la violencia no se domestica, no se encierra en una jaula. Ella se escapa, se expande, y cada intento de dominación se convierte en un cruel boomerang que vuelve a golpear a quienes la lanzan. Esa es la justicia poética que danza en la penumbra, un baile de sombras donde los arrogantes son despojados de su gloria y enfrentan las consecuencias de sus actos. Las historias de aquellos que buscan venganza son como cuentos de hadas torcidos. Se convierten en los héroes de su propia narrativa, convencidos de que el odio les dará la fuerza para triunfar. Pero, ¿qué es la victoria cuando se alcanza a costa de perderse a uno mismo? La ira se convierte en su única aliada, pero al final, es un aliado traicionero. La venganza, esa sombra que promete satisfacción, se transforma en un yugo que les pesa sobre los hombros, arrastrándolos a un abismo del que no pueden escapar. Cada acción que emprenden se convierte en un eco de su propia ruina. Cada golpe que lanzan hacia el mundo lleva consigo la semilla de su destrucción. La violencia que siembran florece en un jardín de sufrimiento, donde las flores son la desesperanza y las espinas, sus propios remordimientos. Se convierten en arquitectos de su propia caída, construyendo cimientos de arena que se desmoronan con el primer susurro del viento. Y cuando miran a su alrededor, se ven rodeados de escombros, de sueños marchitos, de promesas incumplidas. La inevitabilidad de las consecuencias es una lección amarga que el tiempo enseña con una sonrisa burlona. Quienes se creían invulnerables, quienes se erguían como titanes, se ven reducidos a cenizas.
La vida tiene una forma peculiar de equilibrar la balanza. Lo que se siembra, se cosecha. En su búsqueda desenfrenada por el dominio, olvidan que cada acción tiene un precio, y el precio de la arrogancia es la soledad y el sufrimiento. La risa que brota de mis labios es un canto de triunfo, un recordatorio de que, en este ciclo de destrucción, hay una belleza oscura en la caída de los que se creían invencibles. Ellos, en su locura, pensaron que podían romperme, pero son ellos quienes se rompen, como frágil vidrio, deshaciéndose en 1000 pedazos. Y mientras sus fragmentos caen al suelo, brillando en la penumbra, yo me levanto, transformando su ruina en mi propia fortaleza. La justicia poética es un eco de risas en la oscuridad, un susurro que se repite en el viento. Así que sigan, mis enemigos, sigan danzando en su ciclo de destrucción. Cada paso que dan es un paso más hacia su propia perdición. Y mientras se hunden en su propio abismo, yo me río, porque he aprendido que la verdadera fuerza no se mide en poder, sino en la capacidad de levantarse, de transformar el dolor en poder y la pérdida en renovación. El orgullo, esa sombra que se cierne sobre las mentes de los poderosos, es una debilidad disfrazada de fortaleza. Se alza como un gigante en la cima de una colina, pero sus pies son de barro, y al primer soplo del viento, se desmorona. ¿Cómo pueden los que buscan el dominio no ver que la arrogancia es un velo que ciega? Se creen invulnerables, pero son solo marionetas danzando en un escenario de cristal, esperando el momento en que su propia vanidad los lleve a la caída. La búsqueda de poder es un juego peligroso, un laberinto donde la luz apenas ilumina. Los que se aferran a su orgullo ignoran que la verdadera fuerza reside en la humildad. Mientras ellos se envuelven en su burbuja de arrogancia, yo observo desde las sombras, comprendiendo que la humildad es la raíz de la verdadera grandeza. La falsa fortaleza que exhiben es solo un espejismo, una ilusión que se disuelve en el aire como el humo de un cigarro. La ceguera provocada por el orgullo es un veneno que corroe el alma. Se convierten en prisioneros de su propia imagen, incapaces de ver el abismo que se abre a sus pies. En su afán por controlar, olvidan que el verdadero poder no se impone, se gana. La fuerza que surge en la oscuridad es una llama que se alimenta del sufrimiento, una chispa que ilumina el camino de aquellos que saben aceptar sus sombras. La fragilidad del ser humano se revela en su ambición desmedida. El deseo de ser más, de tener más, se convierte en una trampa mortal. Cada paso hacia la cima trae consigo el peso de la soledad. Los que se creen dioses terminan rodeados de un vacío helado, donde el eco de sus propias risas se convierte en un lamento. La búsqueda del poder es un viaje solitario, donde la compañía se disipa como el rocío al amanecer. Y en esta soledad, la ironía se desata. Aquellos que se creen invencibles son los que más temen. Temen a la verdad que se oculta tras sus muros de orgullo, temen a la realidad que los rodea. Pero la realidad siempre encuentra la manera de filtrarse, como un río que se cuela entre las piedras. La verdadera fuerza no se encuentra en la dominación, sino en la capacidad de levantarse después de cada caída. El poder, en su forma más pura, es una ilusión frágil. En el fondo, saben que su control es efímero, que el tiempo tiene una forma peculiar de desmantelar los castillos de cristal que construyen. Cada acto de arrogancia, cada intento de aplastar a los demás, es un ladrillo más en su propia tumba. El tiempo, ese juez implacable, siempre encuentra la manera de equilibrar la balanza. La risa que brota de mis labios no es solo un eco de triunfo, sino un canto de advertencia. A medida que caen, como frágil vidrio, desmoronándose en 1000 pedazos, recordarán que su orgullo fue su perdición. La verdadera libertad se encuentra en la aceptación de uno mismo, en el reconocimiento de nuestras propias debilidades. En la penumbra, donde la oscuridad se convierte en aliada, yo me levanto. He transformado el dolor en poder, la soledad en fortaleza. Mientras ellos se ahogan en su propia arrogancia, yo río, porque he aprendido que el orgullo, al final, es un lastre que solo conduce a la caída. La verdadera victoria está en saber que, aunque me intenten romper, nunca lo lograrán, porque en la aceptación de mi propia fragilidad, encuentro la fuerza que ellos nunca conocerán. La oscuridad, ese abismo que tanto temen, es mi refugio, mi aliada. En el dolor se forjan las armas más afiladas y en las sombras la verdadera fuerza cobra vida.
Los que buscan adueñarse del mundo, sin saber que el verdadero dominio comienza dentro de uno mismo, se convierten en prisioneros de su propia ambición. Pero yo, en medio de esta penumbra, he encontrado el poder que ellos jamás comprenderán. La transformación del sufrimiento en fuerza es un arte que solo los valientes pueden cultivar. Las figuras históricas que han sobrevivido a adversidades, esos guerreros de la vida, saben que el sufrimiento no es un enemigo, sino un maestro. Cada cicatriz en su piel es un recordatorio de que han luchado, de que han caído y se han levantado. La resiliencia no es un mero concepto, es un grito que resuena en el silencio, una promesa de que no importa cuántas veces te derriben, siempre habrá una chispa que te impulse a levantarte nuevamente. En sus ojos veo la luz que surge de la aceptación, la fuerza que emana de reconocer que el dolor es parte del viaje. La oscuridad no es solo un lugar sombrío, es un espacio donde se gesta el verdadero crecimiento. Aceptar las sombras que llevamos dentro es el primer paso hacia la libertad. El sufrimiento, aunque desgarrador, se convierte en el combustible que alimenta la llama de la transformación. Cada lágrima, cada grito ahogado, son las semillas que germinan en el fértil terreno de nuestra alma. Quienes huyen de su oscuridad, quienes se niegan a enfrentar sus demonios, son los que se condenan a una vida vacía, atrapados en un ciclo interminable de superficialidad. La conexión entre el sufrimiento y la fortaleza interior es inquebrantable. En cada golpe recibido, en cada traición, se esconde la oportunidad de renacer. La vida, con su cruel ironía, nos empuja al abismo, pero es en ese abismo donde encontramos la posibilidad de levantarnos más fuertes que antes. Al aceptar nuestra oscuridad, al abrazar nuestras cicatrices, nos liberamos de las cadenas que nos atan a la mediocridad. Es un viaje solitario, sí, pero no exento de poder. En la soledad, descubro la fuerza que muchos no logran alcanzar. La risa, esa que brota de mis labios, es un eco de la liberación que siento. Aquellos que intentan quebrantarme no comprenden que en mi vulnerabilidad reside mi verdadera grandeza. La aceptación de uno mismo es un acto de rebeldía, un grito de guerra contra un mundo que intenta dictar quiénes debemos ser. Mientras ellos se sumergen en su arrogancia, yo me río de sus intentos. Se convierten en sombras de lo que podrían haber sido, porque no comprenden que el poder no es un trofeo que se exhibe, sino una llama que arde en el interior. La verdadera fuerza no depende de la opresión de otros, sino de la capacidad de levantarse después de cada caída, de encontrar en nuestras sombras la luz que nos guía hacia adelante. La liberación que se encuentra en la aceptación de uno mismo es un regalo que pocos se atreven a desenvainar. En el silencio de la noche, mientras el mundo grita por reconocimiento y poder, yo me quedo en calma. La oscuridad me abraza, y en su abrazo, descubro que el verdadero triunfo no es vencer a los demás, sino dominar mis propias batallas internas. Así, en esta danza entre la luz y las sombras, me encuentro. He aprendido que la oscuridad no es mi enemiga, sino mi aliada más leal. En cada paso que doy, en cada risa que comparto, dejo claro que en la aceptación de mi dolor, en la transformación de mi sufrimiento, se encuentra la esencia de mi poder. Y mientras el tiempo siga su curso, seré testigo de cómo aquellos que intentaron romperme terminarán hechos añicos, como frágil vidrio, incapaces de soportar el peso de su propia arrogancia. El tiempo, ese juez implacable, avanza con su paso lento e inevitable, indiferente a los gritos de aquellos que intentan escapar de su abrazo. En su vasta eternidad, se convierte en el verdadero castigo para los arrogantes, aquellos que creen que el poder es un juego que pueden controlar. Cada segundo que pasa es un recordatorio de que las acciones tienen repercusiones, y cada decisión tomada desde la soberbia se convierte en una semilla que germina en un futuro que no pueden anticipar. Las historias de venganza que se consumen lentamente son un canto a la ironía de la vida. El que busca justicia con furia, el que se aferra al deseo de venganza, a menudo se convierte en prisionero de su propia creación. El tiempo se ríe de sus esfuerzos, porque en su lenta danza, revela la fragilidad de aquellos que intentan jugar a ser dioses. Con cada intento de destrucción, sus manos se manchan y el eco de su ambición resuena en los rincones oscuros de su alma, recordándoles que cada acción tiene un precio. La verdadera justicia no siempre es inmediata. Se despliega como un campo de flores que florecen en primavera, después de un invierno cruel.
Mientras los arrogantes se deleitan en su poder, el tiempo teje un manto de consecuencias que eventualmente los alcanzará. La paz que se encuentra en la inevitabilidad de la vida es un regalo que pocos comprenden. La paciencia del tiempo es una lección dura, pero necesaria. Los que siembran el caos, los que intentan quebrar a otros, se ven enfrentados a la cruel realidad que el tiempo, con su implacable justicia, siempre encuentra la manera de equilibrar la balanza. Las risas que brotan de la desesperación ajena son el eco de una justicia que se cocina a fuego lento. Cada enemigo que cae, cada arrogante que se desmorona, es un recordatorio de que el tiempo no olvida. La historia se repite y los ciclos de destrucción se convierten en el legado de aquellos que no supieron respetar. La ironía radica en que, mientras intentan construir su imperio a costa de otros, son ellos mismos quienes terminan atrapados en sus propias trampas. El tiempo, como un artista, esculpe las vidas de aquellos que caminan por el sendero de la ambición desmedida. Cada paso en falso, cada traición, queda grabada en el lienzo de su existencia. Las consecuencias, aunque a veces invisibles, se manifiestan en formas que no pueden prever. La vida, con su cruel sentido del humor, hace que aquellos que buscan el dominio se enfrenten a la soledad que acompaña al poder. Cuando el telón cae y la última risa se apaga, lo que queda es un vacío que devora todo a su paso. La soledad del poder se convierte en una prisión que ellos mismos han construido. Mientras celebran sus victorias, el tiempo se ríe de ellos desde las sombras. La soledad se convierte en su compañera más leal, un eco constante que les recuerda que el verdadero poder no reside en la opresión de otros, sino en la habilidad de levantarse después de cada caída. En su búsqueda de dominio, han olvidado que el mayor triunfo es el que se logra en la intimidad de uno mismo, lejos de la mirada del mundo. La inevitabilidad de las consecuencias es una verdad que no se puede ignorar. Cada acción, por más insignificante que parezca, se convierte en un ladrillo en el muro de su destino. Y así, mientras ellos se pierden en su propia arrogancia, el tiempo se convierte en el gran igualador, despojándolos de su poder y revelando la fragilidad de su orgullo. En el silencio que sigue a la tormenta, solo queda el eco de su propia caída. Así, el ciclo se repite y el tiempo continúa su danza, implacable, eterno. Aquellos que intentaron romperme, esos que se creyeron invulnerables, terminarán atrapados en su propio juego, hechos añicos como frágil vidrio, incapaces de soportar el peso de su propia arrogancia. Y mientras se desmoronan, yo me quedaré aquí, observando la justicia del tiempo haciendo su trabajo, con una sonrisa que solo aquellos que conocen el verdadero poder pueden entender. La ambigüedad del triunfo y la derrota danza en la penumbra, como sombras que se entrelazan en una noche sin luna. ¿Qué significa realmente ganar? Muchos se aferran a la idea de una victoria resplandeciente, un trofeo que brilla más que el oro, pero en el fondo, saben que el brillo es solo un reflejo de su propio vacío. La línea entre el éxito y el fracaso es más delgada de lo que se imaginan, como un hilo que puede romperse con el más leve susurro de la duda. En esta lucha interna, el antihéroe se encuentra atrapado, navegando en un mar de dilemas que parecen no tener respuesta. La dualidad de la naturaleza humana se revela en cada decisión, cada paso que da. Héroe y villano coexisten en el mismo ser, luchando por el control de su destino. La fortaleza que una vez pensó que poseía se convierte en su peor enemigo, pues cada victoria alcanza un precio que no puede pagar. La soledad se convierte en su sombra, un recordatorio constante de la fragilidad de su orgullo. Reflexionar sobre lo que significa ganar es un ejercicio de introspección. Las victorias que se celebran a gritos son efímeras, como fuegos artificiales que iluminan el cielo solo por un instante. En el fondo, el eco de la risa se transforma en un grito de desesperación, un lamento que resuena en los rincones más oscuros de su mente. Mientras sus enemigos caen, se preguntan si realmente hay algo que celebrar. Porque en esta danza macabra, cada enemigo derrotado es un espejo que refleja su propia lucha interna. La lucha entre el bien y el mal se vuelve más compleja, y aquel que se creía invulnerable comienza a sentir el peso de su propio destino. Cada paso hacia adelante es un recordatorio de que la victoria no siempre significa gloria. A menudo, es un camino hacia la soledad, donde el eco de sus propias decisiones resuena como un mantra inquietante. ¿Es esto lo que realmente querían?
Un triunfo que los aísla del mundo, que los convierte en prisioneros de su propia ambición. La ironía se despliega como una flor marchita. Aquellos que buscan el dominio absoluto son los que, al final, se encuentran atrapados en su propia red. La soledad del poder se convierte en su mayor castigo, un vacío emocional que devora cada logro. La euforia de la victoria se transforma en un eco vacío, donde la risa se apaga y solo queda el susurro del arrepentimiento. En este oscuro camino, la fuerza que alguna vez pensaron que poseían se desvanece, reemplazada por una vulnerabilidad que no pueden soportar. La delgada línea entre derrota y victoria se convierte en un laberinto, donde cada decisión los lleva más lejos de lo que realmente deseaban. La ambición, esa chispa que encendió su fuego, se convierte en un monstruo que los consume. La fragilidad del ser humano se revela en cada intento de sobresalir, en cada paso en falso que los lleva al abismo de su propia creación. Al final, lo que queda es el eco de sus propios gritos, resonando en la eternidad. La risa, esa risa que alguna vez llenó el aire, ahora se convierte en un susurro sombrío. A medida que se enfrentan a su propia creación, la realidad se impone, el poder no es más que una ilusión, un espejismo que los deja sedientos de significado. En su búsqueda desenfrenada, han olvidado que la verdadera victoria no reside en la opresión de otros, sino en la capacidad de levantarse después de cada caída. Es en ese momento de humildad donde se encuentra la verdadera fuerza, lejos del ruido y la arrogancia. La invitación a la reflexión queda en el aire como un desafío, un eco que resuena en la mente de aquellos que se atreven a mirar más allá de la superficie. ¿Cuánto están dispuestos a sacrificar por un poder que, al final, solo les deja en soledad? En esta danza de sombras, donde el bien y el mal se entrelazan, la verdadera victoria se encuentra en la aceptación de uno mismo. La lucha interna se convierte en el verdadero campo de batalla, y solo aquellos que pueden soportar la oscuridad encontrarán la luz que buscan. ¿Te atreves a enfrentar la oscuridad que habita en ti? Si crees que la verdadera fuerza se encuentra en aceptar tus sombras y aprender de tus derrotas, comparte este mensaje. Deja un comentario sobre un momento en el que la soledad te llevó a descubrir tu verdadero poder. Suscríbete al canal para más reflexiones provocadoras que desafían el status quo y revelan la justicia que solo el tiempo puede otorgar. Recuerda, en el abismo de la ambición se forjan los verdaderos guerreros.